say yes. I come say, where is your mommy? As police see say she reply me, na police say make I keep on that conversation with her. They come dey say make I dey answer question, and the girl dey speak English. I come dey use English dey answer, she dey reply me fine. Police, every question she dey reply. Wait, calm down. Sorry to interview you like this, and sorry for your time. When you ask am, where is your mom? Wetin you ask the girl? Wetin you ask the girl? Wetin I ask her say, see, where is your mommy there with you? She said no. Where is your mommy? He say, I don't know. He say, no. He say my mommy went to hospital. I come say, what happened to your mommy? He say my mommy cut her hand and she go to hospital. I come say, Sylvia, who told you that? He come say, it's my daddy. Yes, because the pikin don see ground and the daddy go convince am, tell am say, mommy cut blood to hospital, we come back. Because that pikin must definitely don see for kitchen or somewhere. Oh my God, those children, that's baby spray. Then who go open door? Na the girl, I come tell her say, he come tell me say, he come say, she come dey try key. Me, I dey hear where she dey try key. So me come ask her say, Sylvia, what are you doing? Say, I'm trying to open the door. I come say, do you have key? Come say, sister, we have a lot of key, but my mommy give me one personal key for security. Now I say, use the key. She tried the key. The door. Okay, that is to say, this pikin now don dey witness some kind toxic and abuse for inside there. Yes. Mama come give am key say, in case anything happens, please open the door for me. Maybe papa lock them inside house now, come go outside. He say, help me to open it. That's why it's secure. That this woman don bear this nonsense, this abusive relationship. They come. Make una dey learn o. All these our young girls wey dey here say na relationship wan do na one. Bros, tell them, bros, tell them, tell them, tell them. Sorry to say for this interview, sorry, no vex. I no suppose know, I no be police. Then now, when the guy come open door, what was her, how, what happened from there? Police follow you enter. Who first entered the house? When she opened the door, the first person wey we see na the boy pikin, naked with mat. Eh? That was the first person we see. And I was like, what happened? The boy. The man full with blood, fresh like this. Blood don even dry follow her lips, but some dey im mouth. So I go say, what happened to him? The baby even dey chewing chewing gum, dey chewing the gum. What happened? Now the girl come tell me say, sister, he fall. He say he fall since yesterday from mama's bed. How old is this pikin? This pikin dey bleed. Your papa did not do anything. The pikin How old is this pikin? Cry. A year plus. Oh, he's a baby. A year plus. I come say, Papa did not do anything. He say no. He say that Papa just left now. And I say, I see Papa downstairs. Na so I take reply. I come say, Papa did not give baby food before leaving because I jam the two children. They want milk. Then they want milk for the little baby. Me come say, Papa did not give baby milk before leaving. They come say, no, he's crying. He want to eat. I come take the milk for them. When I do the milk, the pikin no fit eat am because of him mouth. Na so I take start to dey find cloth. I believe say police don follow you enter inside there now, abi? Yes, police enter. They come dey look around, but me, I no just focus on those stuff. I focus on the children. Okay. I come focus on the children. So I come tell them, so when Popeye come come, Popeye come talk say how many there be. Popeye come talk say one come family instantly. I come talk say, lie, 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 you no call family. Me, I was still hoping, in my mind, I was hoping that the mother, maybe the mother just vex, comot, all those kind of stuff. So I was dragging with the Popeye that you can't call family. When the Popeye dey tell me say, how normal person dey go lock children for inside, I say I have right because I'm part of the family. That time Popeye never know say me no be the family. That's Okay, then already you don tell police for their front now say you be part of the family, right? Okay, fine. These are things that we need to learn from as we are listening to you. Thank God. So now, then how the police take make raise the alarm? From where you start to know now, say, okay, she's dead? From hospital, around, if I'm not mistaken, around 7, abi, around 6. When the news enter our, wetin dem dey call am, channel for this side. Okay, okay, okay. Wait, that minute now. The police, they leave you inside the house. Abi police go that time? They carry me go ambulance with the children. They want to go and check the children in hospital if the children are not hurt. Okay, that time they never discover, they never make any discoveries. That time they don start to dey use that red rope wey they take dey block. They don use am take block where the bubel dey. They don already block there. But I think say they don block some part, but I no actually know wetin they see. You get? I no go put anything negative no dey my mind. Not until people don dey message me say, ah, na one of my friend fit message me say, see wetin I hear o. See wetin I hear. I come say, where you for hear am? I come say, news broadcaster. Wait, all of una wey dey talk say let her talk, let her talk. And sorry to say, you know say everybody no go just hear. You need to know each point of the thing. How police take discover am, how police no take discover am, because she needs to be free and innocent also. Because she na our Nigeria sister. This matter now don enter Oyibo hand. Oyibo go analyze their own. She sef go analyze her own. Because if tomorrow reach now, she will take lawyer. You see this recording that she's doing on TikTok now. Definitely, they will record it. Tomorrow reach now, she will take lawyer. You see this recording that she's doing. That's why I'm asking. When she come down now. Mute. You are echoing, please. Okay, okay. So God go fight for you, Ella, because you no know one, you no know two. You only act as a sister and a motherly role for them. How you do? Fine. Since e don happen like this now, we don know how e be. Now from this newspaper now, now you for know say she don die. Or na when you come down, you come see the dead body. Or na when they show you for phone the picture of the bag. Which time you take talk for news? Like when they talk am for news, before news carry something, before Neon Channel carry something, and the apartment wey they put na the same place where we go, wey they just talk am. Me, I come dey imagine like why they no come show me, but na me take them there. You understand? Okay. Okay, fine. Okay, fine. Now, what you said first, you said they showed you picture of the bag, and when they opened it, you said you saw the parts of the body, right? Yeah. Which accurate time they take show you that one, and the time when you take see am for the channel now? The time when I see the channel was yesterday, but today I have appointment. They called me around 10 today that in 30 minutes time they want to see me in the police station. Okay, it was yesterday you saw it in the channel, right? Okay. Show you for phone the picture of the bag and wetin dey inside. The picture, they just showed me like this, and human was inside because he said, when you see the bag, will you recognize it? And when he showed me like that, I said, yes, this is it. Okay, okay, that's good. You notice that means yesterday you heard the information that so so something happened. You weren't sure of the death actually. Maybe your brain still contemplate. But today now you come confirm when you see am for the video. Even before showing me, I asked the man what they posted on internet. Is it true? And the man said, yes, it's true. I'm sorry. Okay, so that means this incident now yesterday it happened. Now you carry police go there. Na yesterday, eh? Na wetin I call am, bros and his wife. Na they take, like, I don't know the way to put am. Na they take talk say they want to do one like come report. You get, but no be that day. Na he kpai the girl. Jesus. Yeah, I know. According to the write-up, from the write-up already shows that he has, yes, it's 3 weeks. No, 2 weeks ago. 2 weeks. This Wednesday, this Wednesday. 3 weeks. Oh, he was living with you inside the house. Yes, na definitely. You go don cut am put for fridge so that e no get this, what's it called? When they dey spray dead body. Wait, so who is helping the man now? Nobody knows the man's whereabouts. Nobody know that they find am. No be people dey help am. Oh my God. Na people dey help am now. He can't just, if nobody's helping him, he's going to be on the street. Sorry to say, why the woman come still dey inside this kind relationship now? Ah, no. She wants to make her marriage work. I hear say some weeks ago, wait, some weeks ago, this woman come on social media talk about the toxic relationship wey dey with this guy. And some women tell her say, No be weak. Wait, the woman, some people for this TikTok tell her to go back. I go leave children. I go leave children. Make you go back. You don born one. All of una wey advise her that day. Sorry, abeg o, wetin dem dey call her? Wetin be her Facebook handle? Wetin be her TikTok handle? It shall never be well with you all. All of una get self low esteem and low standard. What's her TikTok handle? What is her TikTok handle? Handle na Pretty Jenny. E no better for all of una. As una wan cry for im life.